Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agwalwala manen ni Sir Lester idiay kuartona, madam. Ha? Oh, makapasuron met dayta a tao. Adda la ngarud sakitnan, kasta pay ti ugalina. Kabutengko nga asitgan, amangan no barsakennak iti baso wenno plato, madam. No agwala dita kuartona, bay-anyo laeng. Uray siak ket awan pay respetonan, pagsasawannak ketdin. Ay, kabutbuteng, madam. No asitgan, agunget la a dagus. Awan ti makaanus a nurse kenkuana, ta papanawenna amin a tangdanak a mangasikaso kenkuana. Masuronak! Maymayat sa no caregiver ti alaenyo, madam. Bareng isu ti makaanus. Kumusta ni Lester? Mangmangan kadi met laeng? Kanayon nga agwala. Awan makaanus a nurse kenkuana. Ay-aywenyo koma, a. Kasta laeng ti reaksionna ta madi siguro ti marikriknana. Rumbeng kadi pay nga agwala? Uray saan a datayo ti adda sakitna, ta agsaksakripisiotayo met para kenkuana. Ha, kimmaro ti kinasupladona. Pasensiaantayo no kimmaro ti kinasupladona. Manipud idi naammoanna nga adda leukemiana, desperadon. Apay koma a datayo ti pangipapasanna iti marikriknana? Basoltayo kadi? Maawatam koma met ti kasasaad ti masakit. Dika met la makasaraken iti trabahom, anakko. Nalpasmon ti caregiving iti TESDA. Ngem narigat sa met ti makasarak iti trabaho. Adda imbaga ti gayyemko, Nang. Diay kaarruba ti bossna. Agkasapulanda kano iti mangaywan iti apo ti maysa a baknang. Adayo kadi dayta a balay, anak? Iti maysa a subdivision, Nanang. Diay akinkukua kano ti subdivision ti agkasapulan. Baknangda ngarud a no kasta a kukuada ti subdivision a kunam. Nay, apay nga addaka iti asideg ti swimming pool insan? Amangan no maulawka ket mairaremka dita. Ammok a, kaykayatmo met. Kayatmo ngamin a mabukodan dagiti sanikua da Lolo ken Lola. Uy, nalaingka latta met a, ta ammom insan. Sayang met ti kinalaing ken kinataermo. Ta adda met sakitmo a leukemia. Agyamanka ketdi a, ta saan a sika ti naaddaan iti sakit. Imbag la ketdin ta saan a makaakar ti sakitmo. Ipandaka koman iti isolation room wenno ma-quarantine-ka koma. Saan a makaakar ti sakitko, loko. Apay, TB aya wenno AIDS? Imbag pay ket dagidiay a sakit a, ta mabayag ti taning ti biag. Ania? Ditaka man laengen. Pimmanawen ti awanan bain nga agum. Ngem, oh. Apay ngamin a naaddaanak iti kastoy a sakit? Mano ngata pay a bulan ti panagbiagko? Ania kadi ti masapulmo? Imbaga ngamin ti gayyemko nga agkasapulankayo kano ditoy iti caregiver, Manang? Ay, da madam ti makasapul iti caregiver, saan a siak. Maysaak met a katulong ditoy. Ay, kasta kadi, Manang? Mabalin kadi ti umay ag-apply iti bossyo? Ay, aguray ta lukatak ti gate, ta saan pay a rimmuar ni madam. Umunegkan ta kaduaanka idiay ayan ni madam. Agyamanak, Manang. Imbag a no maanusam ti agaywan iti masakit. Nakapsut. Ngem adu ti saan a makaanus kenkuana. Anusak ta kasapulak ti trabaho, Manang. Adda kaduak, madam. Ag-apply kano a kas caregiver. Ubingka pay. Maanusam ngata ti trabaho nga ap-applayam? Amangan no sumagmamano laeng nga aldawmo ket agpakadakan. Maanusak ti trabaho, madam. Malaksid laeng no agdangran ti aywanak. No la ket makaanuska, dakkel ti itedko kenka a kas sueldom no makaanuska. Adu ngamin ti saan a nakaanus kenkuana. Ikagumaak, madam. Naruamak iti rigat, ta marigrigatkami. Masakit ngamin ti inak, ket siak ti pangnamnamaanna. Ania ti trabaho ti amam? Ulilaakon iti ama, madam. Siak ti breadwinner a kunada. Ammom siguro met a basaen ti oras a panagtumar ti aw-awirmo. Isu nga alaenkan. Itulodnaka ni Aiza iti kuarto ti aywanam. Agyamanak, madam. Intan iti kuarto ti aywanam. Sapay koma ta maanusam. Ikagumaak, manang. Kasapulan ti pannakibagay tapno agbayag iti trabaho. Sapay koma, adingko. Adda ita ti ruangan ti kuartona. Agurayka ta lukatak. Asino ti nangisagana iti sandwichko? Saan a naimas, leche. Pati gatas, nasam-it! Nasam-it kadi, sir? Ay, sorry. Saanko gayam a rinamanan. Danga! Inumem! Ay, kunak no baby ti aywanak. Damulag met gayam a dina ammo ti ar-aramidenna. Hoy, babai. Apay a saanko nga ammo ti ar-aramidek a kunam, ha? Apay, asinoka? Trixie ti naganko, sir. Siak ti mangaywan kenka. Kunak no baby itayen, saan met gayam. Ania? Apay ngarud nga umisemka a kasta? Mangin-insultoka kadi? Ha? Dios keka kadi! Ayan ti kabarbaro a caregiver? Maanusanna ngata ni Lester? Bugbugkawan itay ni Sir Lester, sir. Amangan no agawid manen a dina oras ti kabarbaro a mangay-aywan kenkuana. Nalabit a kasta, sir. Imbarsakna manen ti tinimplak a gatas. Manipud idi naammoanna nga adda sakitna, nagbalin metten a kasdiay. Dina siguro maawat ti kasasaadna, sir. Dina payen kayat ti pa-confine iti ospital. Dayta ti biddutna. Ti ammona ket sayang laeng ti pannakaospitalna, ta matayto met laeng. Mabiit laeng ta pidutek ti nabuong a baso, sir. Ken punasak ti nawaris a gatas. Imbag la ketdin ta gatas, saan nga isbo, sir. Isbo kano? Apay, ubing a makaisbo? Aniat kunayo, sir? Saanko a nangngeg. Kukuam ti nangngegmo. Makangngeg met gayam ti tuleng. Makasao met gayam ti umel. Ania ti kunam? Umelak? Sinungbatak laeng met ti kunayo a makangngeg ti tuleng, sir. Kunak met, makasao gayam ti umel. Apay, imbagak kadi a dakayo, sir? Rummuarka man ditoy kuartok? Rummuarak a talaga, sir. Ta ibellengko toy nabuong a baso. Ngem agsubliakto met laeng. Agawidkan. Diak kayat ti kas kenka. Kasapulak ti sueldo, sir. Isu nga anusanka. Apay dayta? Ania dayta nabuong? Baso, sir. Imbarsak ngamin ti apokoyo ti gatas, ta nasam-it kano unay. Pangaasim a ta anusam ti apokok. Desperado ngamin, ta dina payen kayat ti agpaospital. Nayonak ti sueldom, iha. Wen, sir. Kasapulak ngamin unay ti trabaho, ta masakit met ni nanangko. Kayatmo a sawen, agasikasoka iti masakit ditoy ket agsakit ti inam? Sino ngay ti mangasikaso kenkuana? Adda kabsatko, sir. Ngem adda baby-na, ken adda bukodda a balay. Ngem agkaarrubakami laeng. Isu pay ti nangitalkak iti inak, sir. Nabayagka kadin a katulong ditoy, Manang? Nabayagen a. Manon a tawenko ditoy. Sigud kadin a kasdiay ti ugali ni Sir Lester, Manang? Ay, saan. Nasingsingpet ni Sir Lester ngem ni Sir Larry. Ah, ni Sir Larry siguro diay nakitak a magmagna idiay igid ti swimming pool. Idi kuan, napan idiay lamisaan iti sirok ti kayo. Kasdiay ti aramidna. Mapan uminum idiay sirok ti kayo. Adda latta arak idiay lamisaanna. Ha? Agbartek? Kasta kadi, Manang? Ay, saan met ketdi. Saanna nga ipaturay a mabartek ta agunget ni Sir Claro. Ania ngay met ti trabaho idi ni Sir Lester, Manang? Pasaray sumurot ken ni Sir Claro. Diak ammo no tultulonganna iti trabaho. Saanko met a damdamagen ti papananda. Kumustakayo, Nang? Adtoy ti ginatangko nga agasyo. Ay, naimbag man ta sinarungkaran nak, anakko. Ne, nagadu met ti ginatgatangmo nga agasko. Wen, Nanang. Ammoyo, nasingpet ni Sir Claro. Nagpakadaak ta imbagak nga igatangankayo iti agas. Ninayonanna pay ti sueldok, Nang. Ay, imbag man, anakko. No kastoy a nalamek, kumaro ti asmak, ken ti panagsakit ti siketko gapu iti diperensia ti kidney. Saanyo a liwliwayan a tumaren dagiti agasyo, a? Saan met, anak. Pasensiakayon, ngem saanak nga agbayag. Amangan no adda kasapulan ni Sir Lester. Agungetto manen. Hello, Sir Claro. Ita man pay, apay a diyo iyeg ni Lester ditoy ospital? Desperado ti apok, Doktora. Dinan kayat ti agpaagas. Ta isu met laeng a matay kanon. Kasta ti kapanunotan ti dadduma a negatibo ti panagpampanunotna, sir. Ngem kamali dayta. Ad-adda nga agwala no pilitenmi, Doktora. Ituloyyo latta nga ipatumar dagiti agasna, sir. Wen, Doktora. Talaga kadi a saanen a maagasan ti apokok? No maminsan, depende dayta iti pasiente. No tulonganna ti bagina, apay ketdin a saan, sir? Sabali met ngamin ni Lester, ta awan panagtalekna iti agas. Saan met ketdi a kasta. Desperadon idi naammoanna ti sakitna. Imbaga met ngamin ni Lucia. Maipanamnamak, sir. Maagasan ni Lester. Ay, babai. Rupat kuartaka met. Apay nga an-anusam ti desperado a masakit? Imbag laengen ti rupat kuarta ta agtrabaho, sir. Ngem ti papakpakan laeng nga awan trabahona. Ania't kunam? Ti kunak, sir, aramatek ti pigsa ken salun-atko nga agtrabaho tapno mapakanko ti bagik ken maigatangak ni nanangko iti agas. Nagadun nga imbagam. Pudno met, sir. Saan nga agur-uray laeng iti manabtuog a grasia. A, sige, ditakayon, sir. Pinanawannakon ti sinalbag. Tangsit met dayta a babai, a. Nagturedkan a nangibaga iti kasdiay ken ni Sir Larry. Kasano ket bastos met, manang? Hoy, babai, kunana ketdin kaniak. Sana pay imbaga a rupat kuartaak kano. Kasano no papanawennaka? Ni met Sir Claro ti mangpaspasueldo kaniak, saan kadi, manang? Ngem naturay met ni Sir Larry. Kasano koma a naturay ngay? Ni Sir Claro met ti baknang, saan nga isu? Sabagay. Ngem isunto ti agtawid iti kinabaknangda, sir. Nangruna ta kasdiay met ni Sir Lester. Duada kadi laeng nga apokoda? Wen, ken agpadadan nga ulila. Agpada met a natay iti aksidente dagiti dadakkelda. Ha? Aksidente kunam, manang? Wen, nagkakaluganda kano iti kotse, ngem nadisgrasia ti kotse, pati asawana ket nairaman a natay. Ay, kasta gayam. Ay, nagkas-ang metten, ta naggigiddanda iti aksidente. Kaasida met. Kunak man no pimmanawkan. Ania pay laeng ti ar-aramiden ditoy? Saanmo koma a kagura amin a tao, sir. Amin a tao ket maaddaan iti sakit. Ngem saan a maagasan ti sakitko. Isu ngarud nga adda doktor tapno tumulong a mangagas kadagiti masakit, sir. Naagasandak koman ti sakitko. Ibagada ketdin nga ag-chemotherapy-ak kano. Isunto met laeng a matayak. Gasto ken tuok ta nasakit kano met. Pagkuartaanda laeng ti tao. Ngem adda met maka-recover a ma-chemo, sir. Ay na, kayatmo kadi a kukuamin ni Sir Larry ti para koma kenka, sir? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbalin a suplado ken managpupudot ni Lester. Manipud naammoanna nga adda sakitna a leukemia, maragsakan met ni Larry a kasinsinna gapu iti dayta. Iti sabali a bangir, marigrigat da Trixie, isu a nag-apply a kas caregiver iti balay da Lester. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naagasandak koman ti sakitko. Ibagada ketdin nga agpa-chemotherapy-ak kano. Isunto met laeng a matayak. Gasto ken tuok, ta nasakit kano met. Pagkuartaanda laeng ti tao. Ngem adda met maimbagan a ma-chemo, sir. Ay na, kayatmo kadi a kukuamin ni Sir Larry ti para koma kenka, sir? Ania? Kukuana, kunam? Wen, sir. Isu nga agpaagaska. Adda met maka-survive a ma-chemo. Adda kadi pay namnamak no agpa-chemo-ak? Apay ketdin nga awan, sir? Saanyo nga urayen a maidalitkayo. Rumbeng nga agpaagaskayon. Agpanunotak pay. Ania kadi ti inaramidmo? Ta saan met a nagririaw ni Sir Lester ita nga aldaw. Pinagulimekkon a, manang. Iti kallabes ket bassit laeng a banag ket agunget. Agriaw la a dagus. Bareng maallukoyko nga agpaagas, manang. Imposible. Saan pay a maallukoy dagiti bosstayo nga agpaagas. Diskarte laeng dayta, manang. Ngem no giddanam ti unget ti panagung-ungetna, ad-adda a marubruban ti ungetna. Bilibak kenka. Naibusto pay ti anus ni Madam gapu ta kanayonna a bugkawan ni Madam. Isu kadi a saan a mapmapan ni Madam idiay kuarto ni Sir? Nalabit a. Kasla adda pay ket guran ni Madam kenkuana a, gapu iti kasdiay nga aramidna. Riniawannakayo kadi manen ni Lester, Lola? Oh, saanakon a mapmapan idiay ayanna, ta diak kayat manen ti makangngeg iti riaw. Nagbalinen a bastos. Ania koma ti basoltayo no adda sakitna? Datayo metten ti pangipapasanna iti ungetna. Dayta ngarud ti pakasuronak. Kuna ni Lolom a maawatantayo. Ngem no kasdiay a riawannak, ha, makapaawan ganas. Ay, no siak, diak maitured ti mangriaw kadakayo, Lola. Kaykayatkayo ngamin. Dayta ket ti kaykayatko kenka, apo. Saan a kas ken ni Lester a kanayonnak a riawan. Apay a kasla maikulkulengka dita? Naggapuam kadi? Nagnaak idiay igid ti swimming pool, manang. Didak nakita da Sir Larry ken Madam. Apay koma no didaka nakita? Nangngegko ngamin ti saritaanda. Madlawko a paspasablogan ni Sir Larry ni Madam. Ngem, padaksanna met ni Sir Lester. Madlawko met a maragsakan ni Sir Larry idi masakit ni Sir Lester. Masirokmo kadi no ania ti makagapu, manang? Narigat ti agsasao, ngem gapu siguro iti matawidda a sanikua. Kasta met ti madlawko, manang. No koma ta kayat ni Sir Lester ti agpa-confine idiay ospital? Idi pay nga ibagbaga ti doktorna, ngem madi met ngamin ni Sir Lester. Mangankayon, sir. Ta orasen ti panagtumaryo iti agas. Maulawak manen. Bay-annak a maturog. Agnanayon koma daytoy a turogkon. Maulawkayo, kunayo, sir? Immander kadi manen ti tulengmo. Dinak kasasao kunak ta maturogak. Nan, dapadapenkayo man, sir. Ay na, nagbarakayo, sir. Mabiit laeng, ta innak mangala iti panglabarko kadakayo. Apay dayta a palanggana? Ipanmon sa met dita kuarto ni Lester. Wen, sir. Labarak ta nabara ni Sir Lester. Kasta kadi? Umayko man kitaen. Intayon a, sir. Pakanek koma, ta diay panagtumarna ti agas, ngem dina met kayat ti mangan. Idi dapadapek, nabara met gayam. No apay ngamin a dina kayat ti agyan idiay ospital, kagurana ti doktor. No mabalin ket paayabantayo koma ti doktor ditoy, sir. Amangan no dina kayat ti agyan idiay ospital. Inaramidko idi daytan, ngem ad-adda a nagwala. Oh, apay a kasta ti langam a naggapu dita kuarto ni Lester? Oy, kasano a matulongantayo ket dina met kayat nga asikasuen ti nurse wenno doktor? Awan mabalin no di suroten ti pagayatanna. Apay a dimo ikagumaan nga allukoyen? Ammom met a makumikomak iti adu a trabahok. Ania pay a panangallukoy ti kayatna? Ha, buggawannakto pay. Urayentayo kadi lattan a maidalit? Basta diak kayaten ti mabugkawan. No dinak respetuen, makaammon iti bagina. Apay kadi a kastaka? Nakurangka iti pannakaawat. Masakit diay tao, isu a rumbeng nga awaten ti kasasaadna. Apay nga inyunegmo ditoy kuartok ti pungan ken ulesmo? Makikaiddaka kadi kaniak? Ha? No way! Dika kayat a kaidda, sir. Asikasuenka laeng, ta amangan ngamin no agkombulsionka. Apay ngamin a pakadanagam ti mapasamak kaniak? Trabaho laeng, sir. Agtalekak met kenka, ta ammok a dinak dangran, ta saanka met a leon wenno tigre, saan kadi? Ania? Mauyongka a babai. Makaammoka man laengen. Wow! Nagtaerka met gayam no umisemka, sir. Ngem no agung-ungetka, kaslaka naiyaw-awan a burangen a bakes. Ania a burangen a bakes? Sika met. Isu a saanka nga agung-unget ken agririaw, sir, tapno saanka nga agbalin a burangen a bakes. Hello, anakko. Kumustakan dita? Nasayaatak met ditoy, Nang. Dakayo ketdi a. Kumusta ngay ti marikriknayo a sakityo? Saan met a simro ti asma ken sakit ti siketko. Nasayaat met ngarud no kasta, Nang. Diak pay ngamin makaawid, ta aggurigor manen ni Sir Lester. Ne, apay a dida ipan idiay ospital? Padasekto manen nga allukoyen a, bareng no kayatna ti agpaospital. Ammom, Nang, immisem met naminsan idi rinabakko. Kasta kadi, anakko. Makatulong iti masakit no idayawmo met sagpaminsan. Makitak ket kasla mayat ita ti riknayo, sir. Kayatyo kadi ta ipankayo idiay hardin? Agtugawkayo iti wheelchair? Ibagadanto pay ketdi a baldadoak no agtugawak iti wheelchair nga idurduron ti sabali. Apay, baldado kadi laeng ti ag-wheelchair? Saan, sir. Uray dagiti masakit a dina kayat ti mabignat, ngem kayatna ti makalang-ab iti presko nga angin a kas kadakayo, agusar iti wheelchair. Nabayag nga agpayso a diak napnapan dita hardin. Isu ngarud nga ipankayo no nabayag a kunayo a dikayo napnapan, sir. Amangan no mayaw-awankayo pay gapu iti kabayagnan. Mauyongka talaga. Ala, mapanta man laengen. Ne, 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 ne. Inkay sa met ag-date dita swimming pool. Mairarebkayo nga agpadpada dita, a. Dakes kadi no ipasiarko ti pasientek, sir? Dakayo ngay? Adda kadi met ka-date-yo? Ne, apay a damagem no adda ka-date-ko? Dakayo met ngamin ti immuna a nangibaga iti date, sir. Nagkuyogkayo ngamin a rimmuar. Sigud ket saan a rumrummuar dayta a pasiente. Wen a, ta awan met ngamin ti manakem a mangkadua kenkuana nga agpasiar, sir. Adda dita ti mabalin, ngem awan sa met nakemna, ta dina pay kaduaan. O, sige, sir, panawandakayo pay ditoy. Tumira. Kasano ngata ti panangbalesko iti dayta a babai? Kanayonnak nga insultoen. Nabayag a diak rimrimmuar ditoy. Manipud naawananak iti ganas nga agbiag, addaak lattan iti kuartok. Banag a dakkel a kammaliyo dayta, sir. Uray ania ti sakit a mariknatayo, adda latta pagpatinggaan ti amin. Dayta ngarud a patingga ti ur-urayek tapno agpatingga metten ti sakit a marikriknak. Kasano koma met a kunayo nga agpatinggan ti sakit a marikriknayo, sir? Siempre, no awanakton, di awan metten dayta a mariknak a sakit. Ay sus, kammali manen dayta a nasaoyo, sir. Kasano koma manen a kammali a kunam? No nagsaganakayo kabayatan ti panagbiagyo, langit ti turongenyo. Sigurado nga awan sakit ken liday idiay. Ngem no dikay nagsagana, saan kadi a sakit ken tuok ti pagturongan ti kasdiay? Iti impierno ti kayatmo a sawen? Kasano ti panagsagana tapno langit ti pagturongan? Kabutengko la ketdi ti impierno. Nakitayo kadi da Sir Lester ken Trixie iti asideg ti swimming pool, madam? Ania? Da Lester ken Trixie, kunam? Oh, rimmuar ni Lester iti kuartona? Naka-wheelchair ni Sir, madam. Idurduron ni Trixie. Ania ti kayat a sawen daytoy? Sigud ket kaguran ni Lester no ibagak a rummuar iti kuartona. Uray siak ket masdaawak, madam. Saan pay unayen nga agririaw ni Sir Lester. Adda ngata magic daydiay a Trixie? Magic, kunayo, madam? Kasano koma? Apay a nakaruppangetka ditoy lamisaan iti igid ti swimming pool? Kasano ngata ti panangbalesko iti daydiay a caregiver? Apay a balsem? Ania ti inaramidna kenka? Naminduan nga ininsultonak, Lola. Kasano ti pananginsultona kenka? Iti damo, kunana nga imbag kano ti rupat kuarta nga adda trabahona, ngem ti agur-uray iti grasia a manabtuog. Ah, banag a pudno, saan kadi? Ania koma ti nasayaat a pagbanagan ti tao nga awan trabahona? Ah, sige, Panawanka pay, ta adda aramidek. Na, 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 na. Sinalbag. Awan sa metten ti umayon kaniak. Daydiay met a caregiver ti inayonanna. Apay a kasdiay ti saona? Addatan ditoy kuartom, sir. Kumusta ti riknam a naggapu idiay ruar? Ay, kasla nakagin-awaak a nakalang-ab iti presko nga angin. Kasano ket idi maammoanyo ti sakityo, kinagurayon sa metten ultimo angin? Ania? Kasano koma a kinagurak ultimo angin? Kasano ket dikayo met rumrummuar? No adda makisarita kadakayo, bugkawanyo met a dagus. Ay, diak man ammo no apay a kasdiayak iti kallabas. Saankayo ngamin a maawanan iti namnama, sir. Agpaimbagkayo ketdi. Ket agsaganakayo tapno maikarikayo iti langit a kunada. Kasano koma ti panagsaganak a kunam? Kiddawenyo ti tulong ken kaasi ti Dios. Agpaagaskayo. Kalpasanna, agaramidkayo iti nasayaat a makaay-ayo iti Dios. Hello, Lester. Ita man pay nga immawagka. Naibusmo kadin dagiti agasmo? Doktora, mabalin kadi ti umay dita ayanmo? Nabayag a diak napnapan dita. Iti aniaman nga oras, silulukat ti ospital para kenka. Idi pay koma nga inaramidmo dayta. Umaykami inton bigat, Doktora. Ket sorry no adda madi nga insawsawangko idi naudi nga ipapanko dita. Awan kaniakon daydiay, Lester. Maawatak ti nariknam idi. Isu a naibagam ti kasdiay. Ala, umayka latta ditoy ospital. Ur-urayenka, Lester. Ni, nakapelleskayo met, sir. Papananyo? Inka metten agpelles, ta inta ag-date. Kartangam. Date? Ammoyo kadi ti sasawenyo, sir? Ay, imposible a saan a limpio ti utekyo. Dika man la marabaken. Mapanta idiay ospital. Ay! Ammom met gayam ti mangrabak, sir. Kunak no agbugkaw laeng ti paglaingam. Kinapudnona, adu dagiti banag a nasursurok kenka. Caregiver-ka a talaga. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inallukoy ni Trixie ni Lester a mapan iti ospital tapno agpaagas. Adda dagiti kanito a saan a nasayaat ti sungbat ni Lester, ngem inkatawa laeng ni Trixie ta maawatanna ti kasasaad ni Lester. Kabayatanna, saan a nagustuan ni Larry ti sungbat ni Trixie kenkuana, isu a kayatna a balsen ti balasang. Iti maysa nga aldaw a simrek ni Trixie iti siled ni Lester, nasdaaw ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dika man la marabaken. Mapanta idiay ospital. Ha? Ay na, ammom met gayam ti mangrabak, sir. Kunak no agbugkaw laeng ti paglaingam. Kinapudnona, adu dagiti banag a nasursurok kenka. Caregiver-ka a talaga. Imbag man ta immagsep dita utekyo dagiti banag a nasayaat. Urayennak ngarud, sir. Innak biit agpelles. Napagbalbaliwmo ti pannakadismayak iti biag. Saan ngamin a rumbeng a sayangenyo ti biagyo, sir. Apay a nasapa a nagungor ti maysa a lugan? Asino ti nasapa a pimmanaw? Saanko nga ammo, sir. Addaak met itay idiay kusina. Kunak no dakayo. Ni ngata Larry ti nangiruar iti lugan? Innak kitaen idiay kuartona no awan idiay, sir. Sige. No awan idiay, kaawatan nga isu ti nangaramat iti maysa a lugan. Mabiit laeng, sir, ta innak kitaen. Naglukon. Kaawatan nga inayabanna ti driver. Oh, kapilitan a siak ti mangmaneho iti kotsek no rummuarak. Nabayag kadin dayta a sakityo, sir? Saan met. Kanayonak a kasla nabannog. Nalakaak nga aggurigor. Inton kuan, agdaringungoak. Apay a diyo sinigud pay idi? Napnapankamin idi. Ngem diay makitada a sakitko, isu ti agasanda. Ngem diay makagapu, dida pay maduktalan. Kasano ngarud ti pannakaduktalda, sir? Idi adu ti limmitem iti kudilko, ken kanayonak nga agdaringungo, nasakit dagiti susuopko. Ket impalab testda ti darak. Ket idiay a naammoan nga adda gayam leukemiak. Ket idiayka metten a simmuko. Adda pay met remediona dayta. Intuloymo latta koma ti nagyan iti ospital, sir. Chemotherapy ti imbaga ti doktor. Ammom, sir, adun ti ammok a nagpa-chemo, ket simmayaat ti kasasaadda. Survivor-da, kunak man laengen. Naimbag a bigatyo, doktora. Ulitek ti agkiddaw iti dispensar kadakayo. Naimbag a bigatmo met. Dinak pagdanagan. Naawatak ti nariknam idi, isu a nakaisawangka iti madi. Agyamanak iti pannakaawatyo, doktora. Umannugotak iti insingasingyo nga agkemoak. Okay. Nasayaat no kasta. Kapilitan nga agyanka ditoy ospital tapno mabantayanka a naimbag. Umannugotakon, doktora. Saan a bale, ta adda caregiver-ko a nalaing ken nasayaat. Caregiver? Kunak no girlfriend-mo itayen. Nakaturog met ni Sir Larry idiay kuartona, sir. Nakaturog, kunam? Ne, aldawen a. Ania kadi ti pakariribukanyo ditoy? Apay no nakaturog ni Larry? Napuyatan man ngatan a nagbuya iti TV idiay kuartona, a. Adda kadi parikut? Apay a kasla mariribukanka, Claro? Nangngegko ngamin ti ungor ti maysa a lugan. Asino ti nangaramat no adda ni Larry a kuna ni Aisa? Sige, ta awagak ti driver. Masapul a maammoantayo no nangipananna iti lugan. Apay nga inruarna? Tapno maliklikan a mapan ti cancer cells iti utak ken duri, idiay duri ti pangitudokantayo iti intrathecal chemotherapy. Iti duri ti pangitudokanyo, doktora? Apay a kasla kabutengmo? Saan a nasakit. Mabayag kadi, doktora? Saan met ketdi, ngem aganuska. Ta saan a mammaminsan a maaramid daytoy. Maulit pay, depende no kasano ti panang-accept ti bagim iti agas. Sige, doktora. Aganusak. Adda met nagungor a lugan dita ruar. Napanan ngata ti driver? Awagam ta umay ditoy dayta a driver. Apay nga inaramatna ti lugan a dina impakada? Ayan gayam ni Trixie? Apay nga awan ditoy? Awan met idiay kuartona, ta nasapa a napan iti kuarto ni Sir Lester, madam. Immay kadin nangala iti kanen ni Lester? Ay, saan pay met, sir. Ni, Ita man pay, ket sigud met a masapa nga umay mangala, ta patumarenna a masapa ni sir. Apay ngay? Ay, mapanak man iti kuartona. Hello, anak. Kumustakan dita? Addakami ken ni Sir Lester ditoy ospital, Nang. Saanak manen a makaawid pay. Asino ti naospital, anakko? Saan kadi a saan a kayat ni Sir Lester ti agpaospital? Naallukoyko met laeng, Nang. Madama pay ti adu a laboratory test kenkuana, sakbay a maisayangkat ti chemo. Ah, kasta kadi. Ay, nagadu met gayam ti kasapulan. Wen, Nang, kasapulan a kitaenda pay a nalaing no awan aberia sakbay a maisayangkat. Ay, sige pay ngarud, Nang, a. Sapay koma ngarud ta maimbagan dayta boss-mo, anakko. Bye. Apay a nagdesisionka nga immay ditoy ospital a dimo impakaammo pay kada lolo ken lolam, sir? Naunaak ti nagbain. Ta kanayondak idi a kumbinsiren nga agpaospital. Ngem adu ti insawsawangko kadakuada a madi. Hay, pagmadianna ngamin ti darasudos no maminsan. Maymayat met laeng no tungpalen ti pammagbaga dagiti nataengan. Masdaawak ngarud no apay a sika a saan a nataengan ti tinungpalko. Agpapigsaka ngaruden, sir, tapno daras a maisayangkat ti umuna nga stage ti chemo. Anianto ngata ti kunaanda lolo no maammoanda nga addaakon ditoy ospital? Masapul nga ipakaammok daytoy ken ni lolom. Dina met gayam ammo nga immayka ditoy ospital. Adda kadakayo dayta, doktora. Ania kadi ti bileg diay caregiver-mo? Ta isu ti tinungpalmo a kunam. Diak man ammo, doktora. Idi damo, uray pagsasawak ket ikatkatawana met ngamin. Nakitak kenkuana ti uray kasano ti rigatda iti biag, ket naragsak latta a kasasao. No maminsan, datayo a tattao ket laisentayo ti marigrigat. Idinto ta ni Apo Jesus, ket immay ditoy lubong a nagbiag a kas marigrigat. Ket saan a nagnaed iti palasio. Iti pay kuluong dagiti dinguan ti nakayanakanna. Saan ket nga iti ospital wenno dakkel a balay. Husto ta kunam. Awan pay doktor wenno nurse a nangasikaso ken ni Santa Maria nga inana. Hello, Doktora. Nakaawagkayo met. Masapul a kasaokayo maipapan ken ni Lester, sir. Immay ditoy ospital a diyo kano ammo. Adda dita ospital, Doktor? Wen, sir. Adu ti maisayangkat a laboratory test. Kasapulan ti pirmayo, sakbay a mairugi ti umuna a session ti chemo. Umayak a dagus dita, Doktor. Uray saankayo unay nga agapura, sir, ta saan a nalpas amin a proseso ti laboratory test-na. Oh, agyamanak iti impormasion nga intedmo, Doktora. Bye. Apay a matartarantaka? Adda sa met kinasaom iti cellphone-mo? Ni Doktora, inyawagna nga adda kano ni Lester iti ospital. Kaawatan nga impan ti caregiver-na. Serious kadin, Lolo? Amangan no awan puotna nga impan ti caregiver, isu a naidanonna idiay ospital. Oh, ditakayon, ta mapanak idiay ospital. Oh, amangan no critical, Lola. Amangan no saanen a madanon ni Lolo. Ania ti kayatmo a sawen iti saan a madanon? Iyalisda iti sabali nga ospital? Amangan no nalipatannan ti immanges ti kayatko a sawen. Oh, saan met siguro. Oh, nagkintayegak iti imbagam. Nabiit pay a nakitak nga inserrek daydiay a caregiver ti panglabarna, ta nabara kano. Ngem ita, amangan no nalamiisen. Imbag ta nakaumaykayo, sir. Medyo nakapsut ngamin ti pasiente, ken medyo adda gurigorna. Saanmi nga ammo nga immayda ditoy, Doktora. Marigatan siguro, isu nga immayda iti caregiver-na. Mayat met ketdi ti resulta dagiti laboratory test-na. Urayentayo laeng a maimbagan ti gurigorna. Ken papigsaentayo pay, sakbay a maisayangkat ti chemo, sir. Kunak la ketdin no kritikal, isu nga immannugot nga agpaospital. Mairemediotayo, sir. Kasla binaybay-anna ngamin ti bagina. Naawanan ngamin iti namnama idi naammoanna ti kasasaadna. Negatibo ti panagpampanunotna. Rumbeng a kabayatan nga umang-anges ti tao, adda latta namnama, sir. Ken no maminsan, iti tao, dina kayat ti agpakita iti doktor. Bayat a kabaelanna pay ti sakit a marikriknana. Wen ngarud, Doktora. Ket sa la agpadoktor inton talaga a dinan kabaelan. Ngem kimmarkaro met gayamen ti marikriknana. Wen ngarud, Doktor. Kasta ti ibagbagami ken ni Lester. Mangankan, sir. Arroz caldo ti insaganak a kanenyo ita a bigat. Mayat ngata dayta kaniak. Dayta ti inrekomenda ti dietitian-mo, sir. Adda met karne ti manok a laokna dayta. Ket sika, apay a dika met mangan? Dinak pagdanagan, sir. Sumrek amin a taraon kaniak. Puera laeng no nabangsit. Sika talaga. Uray ania nga oras, manganak, ta saanak met nga agtumtumar iti agas. Napigsa daytoy a tao, sir. Ay, pumigsaakto laeng. Makitam. Karitenka, sir. No pumigsaka, agduelota. Saankayo kadi a mapan idiay ospital, madam? Saanak a doktor. Ti doktor ti makatulong iti masakit. Mapanak iti ayan ti negosio. Napatpateg ti negosiona ngem ti apokona. Ania ti imbagam? Saanko a nangngeg. Ay, ti kunak, imbag pay ni Trixie. Ta impanna ni Sir Lester idiay ospital, madam. Ania ngay ngarud ti gunggonana a matangtangdanan no dina aramiden ti pagrebbenganna? Bilibak met kenkuana ta nakaanus iti kasdiay kabayag. Gapu ta nangato ti sueldona. Ngem no nababa, masiguradok a pimmanaw met a kas kadagiti dadduma. Nangngegko ti imbagam ken ni Lola. Apay, ania la unay ti pagbilibam iti daydiay a caregiver? Bilibak a, ta isu ti kabayagan a nangasikaso ken ni Sir Lester. Impanna pay idiay ospital. Diyo kadi mapan kitaen ti kasinsinyo, sir? Nambarak koma. Maakaranakto pay ti sakit dagiti adda idiay ospital. Diak pay kayat ti agsakit, ania? Nagdakes metten daytoy a tao. Awan dumana ken ni Lolana. Awan bibiangda iti masakit. Ay, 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 ania ti kunam? Kasla kimmol ti manok dayta ngiwatmo nga agtantanabutob. Ania ti imbagam, a? Napankayo kadi met idiay ospital, Lola? Nairana nga adu ti pakakumikumak ita. Saan a bale ta adda met idiay ni Trixie. Sabagay, a. Doktor ken nurse ti kasapulan ti pasiente, saan ket a ti mapan agbisita. Dayta met ngarud ti imbagak ken ni Aiza idi dinamagna no mapanak kano idiay ospital. Mannakibiang met daydiay a katulong. Ngem, kasano ngatan nga agpayso ni Lester? Adda ngata namnamana? Amangan no awanen, Lola. Sika, a, no makalagipka a mapan mangbisita. Sir, umaydanto kanon i-insert ti umuna a session ti chemo. Sa pay koma, ta mayat iti bagik ti agas. Ngem kasano no saan? Ikararagtayo a, sir. Ken dinamagko no kasano kabayag ti agas nga umuneg iti bagim. 20 to 30 minutes kano, kuna ti doktor. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naallukoy ni Trixie ni Lester nga agpaospital. Napanda ngarud iti ospital a dida impakada kada Claro ken Lucia. Inyawag met ni doktora ken ni Claro ti kaadda ni Lester iti ospital. Napan met a dagus ni Claro idiay ospital. Iti met ayan da Lester ken Trixie, adda imbaga ni Trixie ken ni Lester. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sapay koma ta mayat iti bagik ti agas. Kasano no saan? Ikararagtayo a, sir. Ken dinamagko no kasano kabayag ti agas nga umuneg iti bagim. 20 to 30 minutes kano, kuna ti doktor. Diosko. Sapay koma ta mayat ti resultana kaniak dayta a chemo. No adda man tao a maikontra kenkuana ti agas, manmano, sir. Awan ti kas iti padasen tapno maimbagankayo. Kasanon no diay kunam a manmano ket maysaak idiay? Ha? Apay, mabutengka, sir? Kasla asinoka a nakaung-unget idi addaka idiay balayyo. Ita ta maisayangka ti pannakaagasmo, kabutengmo? Ania ngata ti pangbalesko ken ni Trixie? Adda met ngamin idiay ospital. Bambantayanna diay inutil. Na, agsasaoka met a maymaysam, Sir Larry. Ha? Pirdi sa met ta ulom. Addaka dita? Nangngegmo ti imbagak? Ania kadi diay imbagam, sir? Ulitenyo man. Apay koma nga ulitek ngay? Para kaniak laeng daydiay. Ngem, immayka ketdin? Inka idiay. Ay, saan kadi a no agsasao ti tao a maymaysana ket adda diperensiana, sir? Dimo man disturbuen ti panagpampanunotko, ta adda sulsulbarek. Sulbaren? Ibagam a, ta tulongankayo a mangsulbar, sir. Siak laeng ti makasulbar. Panawannak ketdi ditoy. Dinak disturbuen. Sige, sige, panaw! Bantayanyo ni Lester. Ipakaammoyo amin kaniak a marikriknana kabayatan ti chemo-na. Matungpal, Doktora. Adda kadi posibilidad a saan a nasayaat ti pagbanaganna? Adda ngamin dagiti tao a sensitive la unay ti bagida iti agas. Ditay ammo no kasta ni Lester. Ah, kasta kadi, Dok? Sige, kaduak ti nurse, agingga a malpas ti chemo-na. Saanyo a pampanawan tapno maibagayo a dagus kaniak no ania ti ibagana a marikriknana. Wen, Doktora. Apay a, kasla dua ti panagkitak. Kasla dua met ti nurse ken dua ti Trixie a makitak. Mabiit laeng ngarud, sir, ta innak ibaga ken ni doktor. Ditaka pay laeng, saanka a bumangbangon. Imbag la ketdin ta naanus ni Trixie a caregiver-ko. Apay ngay, medyo maulawak. Madin sa met iti bagik ti agas. Saan koma, Diosko. Kaasiannak koma. Kumusta ni Lester? Apay a pinanawam? Kunana ngamin a kasla agdua ti makitana, Dok. Ah, sige, ta mapanak idiay ayanna. Ngem awan pagdanagam. In-inutto nga agsubli iti normal ti panagkitana kadagiti sumaruno a chemo-na. Talaga kadi a kasdiay ti ma-chemo, Dok? Maysa laeng kadagiti side effects daydiay. Ngem saan nga iti amin a tao a ma-chemo. Ay, kasta gayam. O sige, umunaak ngaruden iti ayanna, Dok. Amangan no adda masapulna. O sige, ta sumarunoak met laeng kenka. Addaka met ditoy koridor. Kumustakayo ditoy ospital? Kalkalpas ti chemo, sir. Agin-inana ni Sir Lester. Inawagak laeng ni Nanang, ta awan signal idiay uneg. Mangmangan kadi met laeng ni Lester? Wen met, sir. Ngem idi madama ti chemo-na, ibagana a kasla agdua ti panagkitana. Ngem kuna met ti doktor nga agsublinto met laeng kano iti dati. Oh, sapay koma ta adda namnama a maimbagan babaen ti chemotherapy. Dayta met ti ikarkararagko, sir. Agyamanak iti panangkumbinsim kenkuana nga agpaospital, iha. Maasianak ngamin kenkuana, ta desperado la unay, sir. Agpupudot a kanayon. Ikatkatawak laeng no kasdi nga agpungpungtot. Wen ngarud, simmuko payen ni Lucia a mangibagbaga a mapanda iti ospital. Kumusta ti mariknam kalpasan ti chemo? Kasla nabannogak laeng, Lolo. Kuna met ni doktora, agagangay kano iti ma-chemo. Agpaimbagka ngarud, apok, ha? Awanen ti kadkaduak idiay opisina. Apay a diyo ayaban ni Larry tapno makasursuro, Lolo? Narigat nga isursuro daydiay a tao. Kulnet. Sabali ti ar-aramidenna. Sadut met ngamin a nagadal. Makapaistres. Maimbaganak koma ngaruden, Lolo, tapno umaykayo tulongan. Tulongam ti bagim, apok. Adda met laeng kenka dayta tapno agimbagka. Kasta ngarud ti ibagbaga ni Trixie, Lolo. Mangilutoka iti naimas a taraon, ta inka balonan da Lester ken Trixie. Matungpal, sir. Ay, kumusta kadin ni Sir Lester, sir? Nalpasen ti umuna a session ti chemotherapy. Kasta kadi, sir? Damagko nga agkalbo kano ti ma-chemo, sir. Pudno kadi? Wen, no adda man saan nga agkalbo ket manmano laengen. Agnanayon kadin a kalbo, sir? Saan met. Agtubonto met laeng. Ay, kasta gayam. Kunak la ketdi no agnanayon a kalbo. Agtubo met gayam. Nagbanglon dayta ilutlutom. Ania kadi dayta? Ibalonko kada Sir Lester ken Trixie daytoy, sir. Ania? Ibalonmo amin dayta ilutlutom? Isu met ti bilin ni sir. Apay pay la ngamin a balonam? Ket saan met la nga makapangan ni Lester. Daydiay met laeng caregiver ti mangmangan. Inkayo ibaga dayta ken ni sir. Isu met ti bilinna. Kayatmo kadi ta ibagak dayta kenkuana, sir? Dika agar-aramid. Amangan no pagawidenka a di naoras. Apay koma pagawidendak, sir? Dakayo kadin ti mangaramid kadagiti trabaho? Ti lukon. Apay, aniaak? Katulong? Uy, usarem man met ta utekmo, sika. Nagmayat metten ti kuartoyo ditoy ospital. Adda TV ken sofa. Private room ngamin, manang. No dita ward, awan. Adu pay a kama ti agiinnasideg. Nakaturog met ni sir. Dinaka kadi ririawan ditoy? Saan met, manang. Ti panagririawna idi idiay balayda ket bunga ti kinadesperadona. Kasta gayam ti kunada a desperado a tao. Ti la iramramanna a bugbugkawan. Pati siak ket binugbugkawanna. Kuna ngaruden ni Sir Claro, awatentayo ti kasasaad ti masakit a tao. Adda ngata birtudmo ta pinagbalbaliwmo a namimpinsan ni sir. Unay ket ta birtuden, manang. Awan ti birtudko. Hello, anakko. Addakayo kadi pay dita ospital? Wen, nang. Anusanyo pay bassit no saanak a makaaw-awid, a. Saanko ngamin a mabalin a panawan ni Sir Lester. Kumustaenkayo laeng met a, anakko. Kasano ngay met dayta aywanmo? Bareng sumayaatton, Nang. No la ket mayat iti bagina ti agas, nalabit a maimbaganen. Mabalin met gayam a maimbagan ti kasta a sakit. Kunak la ketdin no saan. Mabalin a maimbagan, Nang, no surotenna la ketdi amin nga ibaga ti doktor. Kasta kadi. Ala, sige pay ngarud, anakko, ta aginanaka. Bye. Saankay kadi pay a napan idiay ospital, Lola? Ania't gunggonana ngay diay masusueldoan a caregiver? Maulawak a makaangot kadagiti agas idiay ospital. Pati ti katulong ket imbaon ni Lolo a napanna malon. Apay a napan pay laeng idiay daydiay nga Aiza? Duada ketdin idiay ayan ni Lester? Wen ngarud, a. Napan la koma gimmatang daydiay a Trixie idiay restauranten, a. Adda met asideg a restaurant idiay. Masdaawak met iti daydiay a Claro. Makapasuron! Apay nga imbaonmo pay la ni Aiza iti ayanda, Trixie? Ania't gunggonana a dakkel ti sueldo daydiay a Trixie? Masdaawak kenka. Apay nga adayo ti riknam iti pudno nga apokota? Idinto ta asidegka iti peke nga apokom. Ania ti kayatmo a sawen iti peke nga apoko? Saanko koma nga ibaga daytoy, ta ammok ti madi nga ugalim, ngem mapilitanak. Matikawak iti ibagbagam, Claro. Lawlawagem koma. Idi nagyan ti anakta a kaduana ti asawana idiay Cebu, adda dita ammo a napasamak idiay. Ania dayta a napasamak? Kunada a naganakda, ngem adda nakitak iti papeles dagiti agassawa idi naggiddanda a naaksidente. Ania daydiay a papeles? Kitaek man, Claro. Imbag ta simmangpetkan, sika a katulong. Inka agluto ta mabisinakon. Ay, wen, sir, mapanakon. Inun-unam ketdin dagiti awan serbina a tattao, ngem ti tao nga adda ditoy balay. Awan serbina? Apay nga awan serbina a kunayo, sir? Awan kadi ti serbi ti kasinsinyo? Adda kadi pay serbi ti maysa nga inutil? Masigurado kadaydiay a Trixie ti mangan iti imbalonmo, ta saan met a makapangan ni Lester. Mangankayon, sir. Naimas to imbalon ni Manang Aiza. Immay gayam ni Manang Aiza. Ania kadi dayta imbalonna? Basta, naimas daytoy, sir. Immay itay nakaturogka. Sige, mangankan, ta diay panagtumarmo pay iti agas. Madamdama, umayton iyeg ti nurse ti agasmo. Aggiddanta ngaruden a mangan. Maymayat no adda kadua a mangan. O sige, ngem ikarim a kaaduam ti kanem tapno manganak met. Ania? Pinaaduanta iti kanen? Wen. Basta, kanem amin nga ikabilko iti plato ken malukongmo. Dinak sauren. Amangan met no kargaam ti saan a malayaw ti kabalio. Adda ita ti kunkunak a papeles. Basaem tapno maammuam ti nabayagen a palimed dagiti agassawa. Adoption paper daytoy. Kayat a sawen nga ampon laeng ni Larry? Saan a pudpudno nga apokota? Idi naduktalak dayta, saankon nga imbagbaga kenka, ta kaasi met ni Larry ta ubbingda pay idi. Diak la impagarup. Isu idi ti ad-adda nga inas-asikasok ta masaksakit idi. Ngem ita, ta ni met Lester a pudpudno nga apokota ti agsaksakit. Diak man la inkankano. Agbaliw met siguron ti suronmo ken ni Lester. Isu ti pudpudno nga apokota. Ngem siak, Impategko latta ni Larry, ta awan basolna iti pasamak. Ania ti naaramidko? Kaasi met ni Lester nga apokok. Adda napanan ni Aiza, isu a sika man ti ibaonko a manggatang kadagiti inlistak. Ania kadi dagita, Lola? Kitaem dayta inlistak. Ammom met siguro ti panggatangam kadagita. Agduduma met a natnateng ken prutas dagiti nakalista. Wen. Inkan, ta ikkanka iti igatangmo. Saankan nga agreklamo. Apuraem ta adda pay papanak. Ngem adda papanak ita, Lola. Urayenyon a ni Aiza, ta isun ti ibaonyo. Ita laeng nga ibaonka, Larry. Kayatmo kadi ta dikan ik-ikkan iti kuartam? Awan la ngarud ti trabahom, ngem sadutka pay. Ania kadi ti birbirukanyo, sir? Luklukatanyo met dagiti kabinet ken ti ref. Ayan dagiti prutas a ginatangko itay bigat? Awanda metten. Ah, dagidiay kadi naluom a mangga, lansones, kada apple, sir? Apay nga inaganam pay laeng? Basta prutas. Ayandan? Alangan a kinnanmo amin dagidiay ket nagadu. Saan ngata nga isu diay impan ni Madam idiay ospital? Ania? Impanda idiay ospital diay nagadu? Siak pay ti pinaggatangna? Sika ti pinaggatangna kadagidiay? Ay, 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 dika man agkatawa dita. Napanam ngamin itay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Nana Lucia ni Larry a gumatang iti prutas. Saan nga ammo ni Larry nga ipan gayam ni Nana Lucia dagiti prutas idiay ospital. Ket idi sapulan ni Larry dagiti prutas, masdaaw daytoy ta awan metten. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Impanda idiay ospital diay nagadu a prutas? Siak pay ti pinaggatangna. Ania? Sika ti pinaggatangna kadagidiay? Dika man agkatawa dita. Napanam ngamin itay. Adda met impagatangna kaniak, sir. Impanna met idiay ospital. Ania't naknakan ita ni Lola? Apay a napan met laeng idiay ospital? Ket, oh, siak pay ti pinaggatangna kadagidiay nga impanna. Oh, apay a naikulengkayo, sir? Adda kadi parikut? Ay, dina man pagdamdamagan, ta masursuronak. Kumustakan, apok? Nalpas kano metten ti umuna a session ti chemotherapy a naisayangkat kenka? Immaykayo met, Lola. Nasayaat met ti marikriknak. Lola, sorry iti saanko a nalapdan a panangririaw kadakayo idi. Lipatemon daydiay, apok. Oh, sorry met no kinaguraka. Nakurangak iti pannakaawat iti kasasaadmo. Saan kadin a madmadi ti riknam, apok? Saan met, Lola. Ay, no idi pay la koma nga immannugotak iti imbaga ni doktora nga agpakemoak. Nalabit, saan a kimmaro koma ti kasasaadko. Sikanto met ngamin, apok. Takrotka nga agpaagas. papanganen ni Madam. Adda man nadlawko, sir. Apay a kasla immanos? Nadlawmo kadi met? Adu pay ti inyagna a prutas. Wen ngarud, adu pay ti inyagna a pagsukatam. Puro baro pay. Sigud kadi a lupotmo dagitoy, sir? Kasla saan sa met? Baro dagita. Ita laeng ngarud nga inggatangannak ni Lola. Ngem adda nadlawko, sir. Kasla nasinged ken ni Sir Larry ni Madam. Idi ngamin ubbingkami, kanayon nga agsakit ni Larry. Isu a kanayon ti ayan ti atension ni Lola. Ta no saan nga aggurigor, aguyak. Isu met la gayam, sir. Apay nga impanyo amin a ginatangko a prutas idiay ospital, Lola? Dikay pay nangibati. Adda kadi reklamom? Idi sika idi ti kanayon nga agsakit, intedko met amin a masapsapulmo. Lola. Isu a rumbeng nga ipaayko met kenkuana ti pagrebbengak a kas lolana. Na, ita man pay a kastoy ni Lola. Ania ngata ti naknakanna? Masapul manen ti laboratory test tapno makitatayo no adda nagbaliwan dagiti resulta. Ita kadin, Doc? Wen. Adda umay ditoy a mangala kadagiti kasapulan a maala ken ni Lester. Kas koma iti dara ken dadduma pay. Wen, Doc. Nakasagana met a kanayon ni Sir Lester. Maammoantayo ita no epektibo ti naisayangkat ken ni Lester. Kasano no awan nagbaliwanna, Doc? Kayat a sawen dayta a saanna a kabagayan ti agas. Kapilitan a sukatan. Ay, kasta gayam, Doc. Sapay koma ngarud, ta mayat kenkuana ti naisayangkat nga agas. Hello, Doktora. Nakaawagkayo met. Maragsakanak a mangipadamag a mayat ti resulta ti naudi a laboratory test ni Lester, sir. Agyamanak unay iti Dios, ken kasta met kenka, Doktora. Husto tay kunak a kabayatan nga umang-anges ti tao, saantayo a maawanan iti namnama. Ni la ngamin Lester ti naawanan idi iti namnama, Doktora. Imbag ta nakumbinseryo met laeng nga agpaagas, sir. Dakkel unay a yamanek iti caregiver-na, Doktora. Diak ammo no kasano a nakumbinserna ni Lester. Amangan met no adda sabali a makagapu, isu nga immanugot met laeng ni Lester. Dayta ti saanko nga ammo, Doktora. Umayak man ita dita, Doktora. Sige, bye. Lola, awanen ti kuartak. Ikkannak man ta adda papananmi kadagiti barkadak. Saanen a para barkada ti pagbambannogak a kuarta. Inka ketdi agbirok iti trabahom. Ania koma ngay ti serkak a trabaho ket saanak met a nakaturpos iti kurso? Apay ngamin a simmardengka idi? Dimo inggaed ti nagadal? Imbag ni Lester ta nakaturpos. Dina met la maaramat ta inutilen. Saan nga inutil ni Lester. Adda laeng sakitna. Isu ngarud nga adda idiay ospital. Ngem saanen a maagasan daydiay, Lola. Maagasan, kuna ti doktor. Adu laeng a proseso ti maisayangkat. Ngem maagasan ni Lester nga apok. Kunam a saanka a mapan ita idiay opisinam. Apay ngarud a nakarubbuatka, Claro? Mapanak idiay ospital. Mayat kano ti resulta ti lab test, kuna ti doktora. Oh, awagak man ngarud diay taltalkek iti negosio, ta isu pay la ti makaammo idiay. Apay, papanam? Kumuyogak met kenka. Mapanta idiay ospital nga ayan ni Lester. Imbag man ta naglimpio met laeng ti utekmo. Sigud met a limpio. Nakullaapan la siguro. Mabalin kadi a kabayatan ti kaaddayo ditoy ospital? Innak bassit igatangan ni nanangko iti agasna, sir. Nabayagankayo nga agpayso ditoy ospital. Saanka pay gayam a nagaw-awid. Saanko met ngamin a mabalin a panawan ni Sir Lester. Adtoy ti sueldom. Inka igatangan ni nanangmo a kunam. Agyamanak unay, sir. Agsubliakto met laeng inton malem. Uray saanka unay nga agapura nga agsubli, ta saanak met a sumrek idiay opisinaak ita. Agyamanak manen, sir. Sige, panawankayo ngaruden ditoy. Kuna ni Lolo a saan a sumrek ita. Apay ngay nga awan ditoy? Nagkuyogda ken ni Madam a napan idiay ospital. Apay kadi? Nagkuyogda kunam? Imposible. Apay koma nga imposible, sir? Dakes kadi, ket apokoda met diay mapanda pinasiar? Ti ammok ngamin ket saan a kayat ni Lola ti mariawan, isu a dina kayat ti mapan idiay ospital. Napan met idi naminsan. Adda pay prutas nga intedna, saan kadi, sir? Apay ngarud nga agrungiitka ngay? Panawanka man laengen. Ay, pumanawkayon, sir. Papananyo kadi? Dita kuartok a, danga. Imbag ta addakayo a dua ditoy ospital, sir, madam. Ay, nasaom kano a mayat ti resulta ti laboratory test ti apokomi, Doc. Pudno dayta, madam. Kaawatan a no itultuloytayo ti narugian a proseso a naisayangkat, mayatton ti amin. Maagasan met gayam ti apokok. Pagyamananmi unay dayta iti Dios, ken agyamankami metten kenka, Doktora. Imbag ta nakaawidka met laeng, anakko. Kasano ngay ti aywanmo? Adda namnama a maagasan, Nang. Naisayangkaten ti chemotherapy-na. Adda kadi pay idiay ospital? Kasano ngarud a nakaawidka? Adda idiay dagiti agasawa a boss-mi, Nang. Nagpakadaak, ngem agsubliak met laeng inton malem. Nagbaliw kadi met laeng diay kunam a kinaungetna? Wen, Nang. Naunget la idi gapu iti kasasaadna. Dakkelen ti nagbaliwanna. Nasayaat met ngarud no nagbaliw, anakko. Ngem, adda man madamagko. Kasano no maimbagan ti aywanmo? Caregiver-daka kadi pay? Ha? Ay, wen ania? Kasano nga agpayso no maimbaganen? Asino pay ngay ti aywanak? Kumustakan, apok? Nakasaomi ti doktormo, ket mayat kanon ti resulta ti amin. Adda gimmin-awaan ti riknak, Lola. Saanak unayen nga agulaw, ken makaturogakon iti nasayaat. Senyales a talaga nga agimbagkan, apok. Wen kano ngarud, Lola. Isuna laeng, ta adda kano agas a masapul a kanayonko a tumaren. Saan a bale, gatangentayo dayta nga agas. Kunak la ketdin no awan namnamak gapu iti rigatko. Maulawak. Diak payen makaturog. Kasla pay adda mangmangngegko nga aweng a diak maawatan. Gapu siguro ta dika makaturog a kunam. Isu a kasla adda aweng a mangmangngegmo. Agsubliak manen idiay ospital, Nang. Umayakto manen. Ay, wen, anakko. Aganuska a, ta adda ket ngarud trabahom. Saan a bale, ta kanayon met nga umay ditoy ti kabsatko a mangkitkita kadakayo. Umayka latta no adda wayam, ta mailiwak met kenka, anakko. Wen, Nang, dikay agdanag, ta uray siak, mailiwak met kadakayo. Imbag la ketdin a, ta saan a kimmarkaro ti sakitko kabayatan ti kaawanmo. Isu ngarud a gatgatangek amin nga agasyo, tapno masigud, Nanang. Adda kadi met laeng nagbaliwan ti kanayonyo a bisitaen idiay ospital, Lola? Panagkunak ket awanen ti namnama daydiay. Saanka nga agsao iti kasta iti apokok. Apay koma nga awan namnamana a kunam? Nagbayagen nga idiay ospital. Ket dida met la pagawiden. Pagawidendanto inton maimbagan. Alangan a pagawidenda no saan pay a nasayaat ti kasasaadna. Isakitnan sa metten daydiay nga inutil. Ania ti idaydayamudommo? Awan. Pumanawak man laengen. Oh. No ammok la koma a saan a pudno nga apokoka, Larry. Sika la ketdin ti nangipapaayak iti panagdungngok. Madlaw a nagbaliw ti pannakilangen ni Lola kaniak. Kasla adda suronna kaniakon. Apay ngata? Adda kadi inaramidko a dina kinayat? Awan met ammok. Masdaawak. Ta apay nga immasideg metten ti riknana iti daydiay nga inutil? Nakitam kadi tay kartib, sika, katulong? Ay, kutsilio ti ar-aramatek ditoy kusina, sir. Saan a kartib. Saanko a damdamagen no ania ti ar-aramatem. Ti kunak, no nakitam ti kartib. Idiay tokador, idiay salas ti pangkitaanyo, sir. Inkabilmo kadi idiay? No saan nga idiay? Iti istante, sir. Innak man kitaen, awan ngamin itay ket. Idiay ti ayan ti kartib nga ammok, sir. Apay a dika makaidna? Ania ti pakariribukam? Intedko kadi kenka diay adoption paper? Saan kadi nga intedkon kenka? Apay a damagem no intedmo kaniak? Diak metten malagip ti nangikabilak. Inwaram sa met. Kasanon no makita ni Larry? Oh, makitana ngata? Adda kadi idiay balay idi immayta? Diak ammo no adda idiay balay wenno rimmuaren. Oh, ania ngata ti epektona kenkuana no makitana daydiay nga adoption paper? Imbag no saan a negatibo ti epektona. Adda man ngatan rumsua a parikut no kaskasano. Sikanto met, nagar-aramidka iti sakit ti ulo. Oh, umunaak sa, ta innak kitaen. Amangan no naibatik idiay salas. Ayan ngata daydiay a kartib? Kitaek man amin kadagiti tokador ken istante. Ne. Ania daytoy? Basaek man. Certificate of Adoption. Larry Viernes. Itedmo kaniak dayta a papel. Saanmo a pakibiangan dayta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania daytoy a papel? Basaek man. Certificate of Adoption. Name of child, Larry Viernes. Itedmo kaniak dayta a papel. Saanmo a pakibiangan dayta. Nabasakon ti nakasurat iti papel, Lola. Amponak met gayam. Apay a diyo imbagbaga? Nabiit laeng a nakitak daytoy a papel. Induldulin ni Claro. Oh, diak la impagarup. Saanak a pudpudno a Biernes. Ngem saandaka met nga indumduma. Pudno a kapamilia ti nangibilanganmi kenka. Isu a kastaka koma met kadakami. Mapanak pay idiay kuartok, Lola. Pimmanawen. Nabasana ket ngarud ti adoption paper. Sapay la koma, ta saan a negatibo ti ibungana kenkuana. Pudno kadi ti nangngegko a saritaanyo ken ni Sir Larry, madam? Yanta ngay nangngegmo? Ilibakko kadi pay? Diak la impagarup, madam. Ti ammok ket pudpudno nga anak ti anakyo. Uray siak. Dayta met ti ammok. Idi pay gayam a nakita ni Claro dayta a papel, ngem inlimedna kaniak. Nasingpet ni Sir, madam. Dina siguro kayat a madadael ti napintas a langenlangenyo, isu nga inlimedna. Wen, ngem idi makitana a mas ipatpategko ni Larry ngem ni Lester, impakitanan. Ania ngata ita ti aramiden ni Sir Larry, madam? Dayta ti saanko nga ammo, Aysa. Maragsakanak, ta manipud naisayangkat kenka ti chemo, madlaw ti nagbaliwan ti bagim. Limmukmeg ken simmarantakan, sir. Daytoy ket dakkel nga utangko a naimbag a nakem kenka, Miss Trixie Santiago. Unay daytan, Mister Lester Viernes. Pudno met ti imbagak. No saanka nga immay idiay balay, addaak pay laeng siguro idiay nga agririaw no kasta nga adda makisao kaniak. Ta kagurak no adda mangibaga kaniak nga agpaagasak. Malagipmo kadi pay idi imbarsakmo ti baso ket naibelleng ti gatasmo? Wen, ket inan-anusam a pinunasan. Imbagam pay nga imbag ta saan nga isbo. Kayatka laeng a pagkatawaen idi, ta nakaung-ungetka met ngamin. Isu nga ulitek ti agyaman kenka. Sir, papanawendak kadin idiay balayyo no maimbagankan? Madlawko a nalidayka unay, sir. Saanmo koma a pagladingitan ti naduktalam. Asino ngata dagiti dadakkelko? Apay nga impaampondak? Amangan no marigrigatda, sir. Isu nga impaampondaka, ta kayatda a nasayaat ti masakbayam. Kasta ngata? Kasta met ti kaaduan a mapaspasamak. Wenno saan, disgrasiada ti ina, isu nga impanda idiay balay amponan tapno di kaasi ti ubing. Diak sanggasat, ta natay dagiti nangampon kaniak iti aksidente. Imbilangdaka met a kas pudpudno nga apokoda, sir. Nasingpetda kenka. Kastaka koma met kadakuada, sir. Nalabit a pudno ti imbaga ni Manang Aysa nga amangan no marigrigat dagiti pudpudno a dadakkelko. Maysaak met ngarud a marigrigat no bilang laeng. Imbag la ketdin a ta nasingpet da Lolo ken Lola. Ngem siak, naglablabesak. Ken uray dagiti inar-aramidko ken Lester, saan a nasayaat. Ket isu pay ti pudpudno nga apokoda. Nakitam kadi met laeng ti adoption paper? Wen, idi nakadanonak ditoy balay, Nakitak nga iggem ni Larry ti papeles. Innalak, ngem nabasanan. Kunakon ket, imbaga no saan a nagwala. Saan met. Nadlawko a nagliday, ngem awanen maaramidak. Dikanto met nagan-annad. Saanko nga inruar daydiay a papeles no saan a gapu iti aramidmo. Naamirisko ti biddutko idi inruarmo daydiay a papeles. Raemenka, ta nagtalinaed ti kinasayaatmo ken ni Larry. Ket ikagumaak a tuladen ti nasayaat a kababalinmo, Claro. Agyamanak ta nakapagpanunotka met laengen. Kunak no iwalinmo kas apoko ni Larry. Maisayangka ti maudi a chemo, Lester. No mayatto ti resulta ti laboratory, mabalinyon ti agawid. Follow-up check-up-to laengen ti sumaruno. Kasta kadi, Doktora? Maimbaganakon? Adda met la agas nga itedko kenka, kabayatan nga addaka idiay balayyo. Saanmo koma a liwayan ti agtumar. Mabalinko kadi ti agsubli nga agtrabaho, Doktora? Basta saanka nga agpuyat. Ken masapul a tungpalem ti ibaga ti dietitian-mo a kanem. Matungpal, Doktora. Tungpalek amin a bilinyo. Saanko nga imbaga ken ni Lolom a ma-discharge-ka ita. Sorpresaem latta idan idiay balayyo. Wen, Doktora. Awagak laengen ti driver-mi, ta isu ti mangsukon kadakami. O sige, Lester. Hello, sir. Nakaawagkayo man? Manang, mangisaganaka man dita iti adu a naimas a makan? Umayto kadi alaen ni Trixie, sir? Basta mangisaganaka. Diay umanay a para kadatayo amin, Manang. Ay, ita kadin, sir? Biglaan met dayta a panangibagayo, sir. Imbag ta nabiitak pay a nakitienda. Kasta kadi, Manang. Madamdama, adda ni Trixie dita. Sige pay, Manang. Bye. Ali ngarud, sir. Bye. Nagpaluto met ni Sir Lester iti adu kano a makan, madam. Umayto kano alaen ni Trixie. Oh, kasta kadi. Amangan no adda sangailina a mapan idiay ospital. Isu ti agpapakan iti sangailina ket ospital daydiay? Ay, ammom metten ni Lester. Adu ngamin dagiti gagayyemna. Sabagay, mannakigayyem met ngamin ni Sir Lester. Gayyemnan sa met amin a kaopisinaanna. Ala, aglutoka ngaruden. Amangan no masapa nga umay ni Trixie. Ngem, agurayka. Apay a kunana nga umanay kano kadatayo amin? Amangan no agpada ti bilangtayo iti bilang ti sangailina idiay ospital. Ah, kasta ngata nga agpayso? Adda met nagungor a lugan. Asino ngata? Adda kadi napanan ti driver ket kasangsangpet? Oh, diak ngamin nakita itay ti garahe no adda ti lugan idiay wenno awan. Awan met nangibawnak kenkuana. Apay nga iruarna ti lugan? Napananna ngay ngarud? Lola, Lolo, addakamin. Ne, addakayon, apo? Ay na, ay arakupenka man, Lester, apok. Ay, dimo pay imbagbaga nga agawidka gayamen. Naimbagankan, Maro. Ay na, agyamantayo iti Apo. Wen, Lolo. Nakaluto kadi ni Manang Aysa? Mangantayon, ta mabisinakon. Addatayo amin ditoy kusina. Ngem apay nga awan ni Larry? Adda siguro idiay kuartona, apok. Siak man ti mapan mangayab kenkuana. Sorpresaek ti kasinsinko. Oh. Ania ngata ti makuna ni Larry no makitana ni Lester. Sigurado a masdaaw. Dina namnamaen a naimbagan gayamen ti kasinsinna. Manipud naammoan ni Larry ti pudno a kinataona, saan unayen a rimrimmuar. Nangrikna siguro. Ngem namnamaek nga agbaliw ti riknana no ipakitatayo a kapamilia ti pangibilangantayo kenkuana. Asino ti agtuktoktok? Innak ilukatan. Ha? Lester? Sika kadi nga agpayso? Wen, siak daytoy, insan. Saan nga al-alia. Ay na, addakamin amin idiay kusina. Ngem nadlawmi nga awanka. Umayka, intayo mangan. Naimbagankan, insan? Agpayso kadi ti makitkitak? Agpayso, insan. Ala, umaykan, ta intayo mangan. Sige, umayakon, insan. Kayatko nga alaen daytoy a gundaway nga agyaman kadakayo, Lolo, Lola. Uray didak apoko, imbilangdak latta a pudpudno nga apokoyo. Kasano a naammuam ti palimed ni Lolo, insan? Ammom ti palimedko, Lester? Wen, Lolo. Idi ngamin adda ipabpabirokyo kaniak a papeles, idi ayan dagiti papelesyo, nakitakon ti adoption paper. Ha? Kayatmo a sawen, ammomon nga amponak? Ngem di man la nagbaliw ti tratom kaniak, insan? Wen, insan. Awan basolmo, ta ubingka pay idi. Ania ngay ti ammom? Ket ubingka ket ngarud. Oh, agyamanak unay kadakayo. Nagsisingpetkayo. Tuladek met ti kinasingpetyo. Sir, innak koma pay pasiaren ni nanangko. Itulodkan, babaen iti luganko. Ha? Ay, kababain met, sir. Agmanehokayo a dina oras? Ania koma? Umayak met idiay balayyo. Uray umianta idiay no la ketdi palubosan ni nanangmo. Awan met ti extra a room a pagturogam idiay balaymi, sir. Kababain. Adda met siguro datar a mabalin a pagturogan? Kayatyo ti maturog iti datar, sir? Apay ketdin a saan? Nang, addakami. Kaduak ni Sir Lester. Naimbagan kadin ti bossmo, anakko? Gapu iti anakyo, isu a nagpaagasak, nana. Ah, gapu iti anakko. Ania ti kayatyo a sawen, sir? Agayatak iti anakyo, nana. Ah. Ha? Palubosandak koma a mangarem iti anakyo. Maikari kadi ti anakko kenka, ket marigrigatkami laeng, sir. Dinak koma awagan iti sir, nana. Siak ketdi a ti mangdamag no maikariak iti anakyo. Ngamin, adda sakitko. Saanko a mainakman dagita a bambanag, sir. Adda kadakayo dayta. Kiddawek a dinak koma awagan iti sir, nana. No adda pannakabalinna, ket anak ti iyawagyo kaniak. Apay a kasdiay ti imbagam ken ni nanangko, sir? Dakes kadi. Manipud immayka ditoy balay, nagayatakon kenka. Ha? Apay ngarud a nakaung-ungetka idi kaniak, sir? Agsipud ta diak pay nakita dagiti nasayaat a talugadingmo. Ania koma ngay dagita a talugading a kunam, sir? Sika la ketdin aya. Sir ka a sir. Saanak met a maestro. Lester, kunam lattan. Naimbag ngarud, ta kayatdak pay nga agyan ditoy. Ket awan metten pumpunasak a warismo. Naimbaganka metten, sir? Pakaragsakak ti kaaddam. No dinak sungbatan, Naliday ti lubongko. Saanen a kas ita a naragsak no addaak iti nennam. Saanyo kadi a pawilan ni Sir Lester no agduyos ken ni Trixie, madam? No la ket ta kayatda ti tunggal maysa, awan dakesna, Aisa. Sabagay a, madam, no saan a gapu ken ni Trixie, amangan no adda pay la ditoy a rumaniaw a di pay naimbagan ni Sir Lester. Dayta met ti kuna ni Claro. Isu a saanmi a pawilan no aginnayatda a dua. Naragsak ni Sir Lester manipud naimbagan. Kunana a sumrek payen idiay opisinada ken ni Sir Claro. Sungbatannak metten a, Trixie. Ania kadi pay ti aramidek tapno maipaneknekko ti panagayatko kenka? O, sige. Tapno dimo met kuna, sungbatanka ngaruden. Agyamanak unay, Trixie. Duata met laengen. Ket sika ti agbalin a caregiver iti bangonenta a pamilia. Masiguradom kadi a saan a tubeng da lolo ken lolam? Uray asino ti agdepdeppa, awan makaipawil iti ayan-ayatta. Ibagak ketdi kadakuada a nga agkallaysatan iti mabiit. Ha? Kallaysa a dagus? Awan met la papananna no di kasta, Trixie. Isu nga agkallaysatan. Kablaawankayo, Insan Lester ken Trixie. Sapay koma ta manayon ti ragsakyo a dua. Agyamankami, Larry. Agyamankami, insan. Ay na, bagaymo ti best man. Isu a sika ti pinilik a best man-ko. Agyamanak iti panangpilim kaniak. Ikarik, agbalinak a nasingpet a kasinsinmo. Wen, insan. Awan ti nasayaat a masakbayan ti tao no madi ti kapanunotan ken aramidna. Ikarik, agbalinak met a nasayaat a kas kadakayo, insan. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Caregiver. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Isaiah Kapitulo 43, bersikulo 19. Kitaenyo ti baro a banag nga aramidek, mangrugin nga agparang, makitayo itan. Mangaramidak iti dalan iti let-ang, sadiay, ikkankayo kadagiti ubbog ti danum. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Edgar, ayan ni nanangmo? Immayda inayaban ditoy balay, Tatang. Adda kano manen nangireklamo kenkuana. Ay, unayen. Linawas met laengen a mairekreklamo ni nanangmo. Wen ngarud, Tatang. Ket ti dakesna, co-teacher-ko diay intsistsismisna. Ay, mangibabain a talaga ni nanangmo. No kaano pay met a nagbalinak a teacher ditoy eskuelaantayo, kastoy pay ti mapaspasamak. Ania laengen ngay ti maibaga dagiti tattao? Dika la mabain, sika laengen ti kanayon a maibarbarangay. Nay, addaya met basolko. Perperdiendak laeng dagita a tattao. Namin-anodakan nga inreklamo? Isu a nalawag a saan nga isuda ti ayan ti problema, no di ket sika. Naawatam? Aha, agtalnaka man dita? Ay, baket kan, agbalbaliwka koman. Agbainka koma met kadagiti annakmo. Sumrekka kadin, Edgar? Wen a, Nanang. Adaywam dayta a co-teachermo a manggagamod. Ania ket ni Nanangen aya? Inreklamonaka la ngaruden? Agsaoka pay laeng iti kasta? Talaga met a manggagamod. Adda laeng umasideg kenkuana, agsakiten ti tianna a dagus. Nagpigsa ti gamodna. Nanang, sumardengka koman. Dimo urayen nga idarumnaka manen. Ay, diak kabuteng no idarumda. Sanguek ida, a. Uray pay sadino ti pakadandanonanmi. Nadamagko ngarud nga inreklamoda manen ni Nanang. Ay, mababainak iti dayta nga aramidna. Imbag kunam ta immadayokami ken ni lakayko iti pagyanan. Ngem makadandanon met latta kaniak dayta nga ar-aramiden ni Nanang. Kagurgurada idiay lugartayo ni Nanang. Ay, idi pay a kasta ni Nanang, Edgar. Baketen, ngem saanna pay a kayat ti agbalbaliw. An-anusam laengen a kabbalay ni Nanang. Ania ngay ket sika met ti buridek. Ken sika laeng ti single kadatayo nga agkakabsat. Ay, isagana kadin ti balonta, baket? Balonta a sasawem met dita. Kanenta idiay talon. Balonmo laeng ti insaganak, ta saanak nga umay. Na, kunak man no umaynak tulongan nga aglinis idiay tambak. Ay, diak kayat ti umay. Iti kastoy nga edadko, dinak pay la met paginanaen nga agtrabaho. Napigsaka pay met, a. Napigsakanto pay a mapan makikakaaruba a makiis-istoria. Ay, sika laeng ti mapan. Nakaparabaw dita lamisaan diay balonmo. Makaammoka metten a mangala iti danum nga inumem. Class, naawatanyo met laeng ti leksiontayo ita nga aldaw? Yes, sir! Naawatanmi! Sir Edgar? Ha? Apay, sir? Ni nanangmo. Makiap-apa idiay kantina. Ania? Pagtitinnulonganda a pungpungoten idiay, saanda a maanawan. Saan a maymaysa ti aldaw! Agikarokayonto! Nanang, huston! Saankan nga agpukkaw? Ay, agtalnaka man met! Maysaka met! Diak pay nakaibales! Kitaem man ti inaramidda kaniak! Nagatgas daytoy rupak a kinarakaramutanda! Nanang, agawidtan! Agsubliakto! Balsenkayo amin! Ay, awanen ti makunak ken ni nanangmo, Edgar. Inaramidko aminen a kabaelak kenkuana. Saanak a nagkurang iti pammagbagak, ngem saan latta nga agbalbaliw. Apay nga ibagam ti kasta, a? Ammom kadi no manoda a nangpungot-pungot kaniak? Talloda, pinagtitinnulongandak, isu nga agdarumtayo, ipabaludko ida! Nanang, saanka a basta agidarum. Ta basolyo no apay nga inapadakayo. Oh, makitam dayta? Adu ngamin ti pinerperdiam gapu kadagiti is-istoriaem. Ket agpayso met, pudno met dagiti imbagbagak. Isu a makaungetda. Saankan nga agrason pay. Naglawag a sika ti nagbasol. Sige! Pagtitinnulongandak! Siakon ti dakes! Siakon ti managdakdakes! Siak aminen ti dakes! Siak aminen ti matay! Kumusta ngay ni nanangmo, sir? Ay, adda a idiay balay. Agpapaimbag, ta kinaramutanda ket ngarud. Ay, kaasi met ni nanangmo, ania? Bakbaketanen nga ap-apaenda. Wen ngarud. Apay, ania ti basolna? Ay, daydiay a kinalaingna nga agistoria, mangidanon kadagiti saan a pudno a banag. Ah, isu met la gayam, a. Ket, kumusta metten ngay diay panangis-istoriana a manggagamod ni Ma'am Carla? Ay, dayta pay ti problemak ita. Damagko nga agdarum kano ni Ma'am Carla. Saan pay a naurnos daydiay a ririda aya? Ay, naunget ngamin kano ni nanangmo. Sumungbat latta. Idarumda ni Nanang, Tatang. A, sino ngay ti agdarum? Ni Ma'am Carla a co-teacherko. Ay, ania ngay ti aramidentayo itan? Nasken a dumawat iti pammakawan ni Nanang kenkuana. Ammom metten ni nanangmo, nangato ti pride-na. Ay, sakit a talaga iti ulo ni Nanang. Saan a siak ti dumawat iti pammakawan ta awan basolko. Kaanoka kadi aya a makaamiris? Ay, dinak mansuroan! Diak kayat ti madikdiktaran, a? No kasta, makaammokan iti biagmo. Ay wen, baybay-andak laeng ta ammok ti ar-aramidek. Saanak met ket a narigat a kasarsarita, Edgar. No agkiddaw iti pammakawan kaniak ni nanangmo, saankon a patuloyen ti panangiyulik iti darum kontra kenkuana. Sige, Ma'am Carla, ibagak kenkuana. Ken isardengnan nga is-istoriaen a manggagamudak. Siak pay met nga aktibo iti simbaan ti akusaranna iti kasta. Ay, wen ngarud, ma'am. Mababainakon kenka. Maasianak ken ni nanangmo, ta baketen. Nangato ti respetok kenkuana. Uray no kasdiay ti inaramidna kaniak. Nanang, ur-urayen ni Ma'am Carla a makisaritaka kenkuana. Siak? Siak ti makisarita kenkuana? Ha? Pakpakawan! Diak pulos aramiden dayta. Ibagam dayta kenkuana. Nanang. Ay, nasaandak a suroan kunak manen. Saan a gapu ta nakaadalkan ket mas adun ti ammom ngem siak. Ay, ala, no dayta ti kunam, Nanang. Saan latta a kayat ni Nanang ti agpaisuro, Manang. Umad-adu pay ketdin ti manggurgura kenkuana idiay lugartayo. Talaga met. Pampanunotek ngarud nga umakarakon iti pangisuroan. Ket, sadino koma ti pagakaram? Ditoyen ili a. Ditoyak metten nga agyan. Asino ngayen ti kadua da nanang ken tatang no umakarka? Narigat a masuroan ni nanang. Uray ania pay ti ar-aramidem. Ay, saannaka a patpatien. Apay a binunagmon sa met aminen a libro idiay eskuelaanyo? Wen, tatang, umakarakon iti pagisuroan. Nay, apay ngay? Ammoyo metten ti makagapu. Inaldawak lattan a maibabain gapu ken ni nanang. Ay, maawatanka, anakko. Dikay agdanag, tatang. Ta umaykayonto sarungkaran ken ni nanang no adda nawaya nga oras ken panawenko. Sige, pumanawkayo. Kastakayo met nga annak ket panawandakamin, ta adda trabahoyon. Nanang, saanka koma met nga agsao iti kasta. Ay, uray dagiti kakabsatmo, pimmanawda metten, ket saandan a makalagip nga umay sumarungkar. Ha? Ania a klase a panunot dagiti annak dayta? Awan ngamin talna ti panunotko no addaak laeng ditoy balay. Ta basolko manen kasta kadi? Sige! Pumanawkayon ket saankayon nga agsubsubli! Apay a saanka nga agtagtagari? Kaguranak met, kasta kadi? Maladingitanak laeng, ta pinanawannatan ni Edgar. Ay, ket siempre, a, napigsada gayamen. Kabaelandan nga isakad ti panagbiagda. Ngem bay-am, awan ti magunggona dagita a klase ti annak. Pimmanaw dagiti annakta gapu kenka. Gapu iti ugalim. Saanak nga agbalbaliw gapu kadakuada, ta awan ti ar-aramidek a madi. Apay ngarud a kagurada kadagiti kalugarantayo no talaga met laeng a nasayaatka a tao? Apay a kanayondaka nga ireklamo no awan ar-aramidem a madi? Dakkel a pukawdaka ditoy eskuelaan, Sir Edgar. Ngem ammok, nasaysayaat ti masakbayam idiay papanam. Agyamanak, sir, ta maawatannak. Ket, kasano ngay gayam ni nanangmo? Awanen ti manganawa kenkuana no kasta nga adda kaapana. Binagbagaak metten. Ituloy latta kano met ni Ma'am Carla ti darumna. Ay, saan met ngamin a kayat ni Nanang ti makisarita ken ni Ma'am Carla. No idi pay la koma a nakisarita ni nanangmo, dinalpas koman ti parikut. Ay, saan a nalaka a kasarsarita ni Nanang. Sabali ti ugalina. Ditoy gayam ti napilim a pagyanan, Edgar. Wen a, Manang, Nataltalna ngem idiay balay. Nasayaat ta asidegka laeng idiay eskuelaan a pangisuroam. Wen, manang. Saankan a magastusan iti plete. Ngem pampanunotek latta da nanang ken tatang. Awan kadkaduada idiay balay. Ania ngarud ngay? Ay, barang addanto met orasyo. Bisitaenyo man met ida. Madi ti riknak, lakay. Isu met la gayam nga inur-urayko nga umaynak balonan idiay talon, ngem awanka met. Adda nalutok nga ibalonko kenka, ngem diak kabaelan ti magna. Nay, kellaat man a nagsakitka. Ginamudannak daydiay a Ma'am Carla. Diak pay la ngamin napakawankeg. Kasta latta ti pampanunotem? Pudno met. Talaga a napigsa ti gamod daydiay a maestra. Pinanawandatan dagiti annakta. Kasta pay laeng ti ibagam. Ay, agbirokka ketdin iti mangngagas ta ipaagasnak. Nasken a maikkat ti gamod kaniak daydiay a Carla. Manang, adda nag-text a kaarruba. Agsakit kano ni Nanang. Ha? Kaano pay? Makalawas kanon. Saanna met a kayat ti agpaospital. Ta ti patienna ket ginamudanda. Kasano ngarud a maimbaga no kasta? Isu ngarud a kunak a nasken a bisitaantayo nga agkakabsat. Tapno mas denggennatayo no adutayo. Wen a, no dayta ti nasayaat nga aramiden. Aglangantayo pay laeng iti trabahotayo para ken ni Nanang. Nasken nga agpa-check up ka, baket. Ginamudandak. Apay a pilitennak nga ipadoktor? Nabayagen nga ag-agalem dayta panagsakit ti tianmo. An-anusam kadi lattan ti sakitna? Ibagam latta kadi a ginamudandaka? Kinaguranak gayam daydiay a Ma'am Carla. Ay. Diak kayat ti agpadoktor. Uray ania pay ti ibagbagam. Ne, addan dagiti annakmo? Ha? Addada? Wen, isuda dagita naglugan iti van. Pasensiakan, Nanang. Ita laeng a nakabisitaak kenka. Saan a bale, anakko, ta immayka ita. Nagigiddankamin nga immay tapno umaydaka allukoyen nga agpadoktor. Kunak met ken ni tatangyo a saanak nga agpadoktor. Adda lugan, tapno adda pangilugananmi kenka. Kasapulan nga agpadoktorka, Nanang, tapno maimbaganka. Nadamagko ti napasamak kadakayo, Nana. Isu a binisitakayo ditoy ospital. Ma'am Carla. Wen, siak daytoy. Adda met nasolisitko a kuarta. Itedko kenka. Imbag la nga igatangmo iti agasmo. Agyamanak, ma'am. Ulcer kano ti sakitmo, Nana. Isu a masapul a manganka iti husto nga oras. Kasta aya? Umayko metten ibaga a saankon nga ituloy ti panangidarumko kadakayo. Tapno saankayo a ma-stress. Ay, pakawanennak, Ma'am Carla, no nasaktak ti riknam idi. Pagbabbabawiak ti naaramidko. Ket kiddawek a sapay koma ta mapakawannak. Apay ketdin a saan? Nana, agpaimbagkayo ketdi. Wen, ma'am. Sige a, rummuarakon. Ta adda met dagiti dadduma pay a mangbisita kadakayo. Asinoda, ma'am? Dagiti kaarrubayo. Kitaenyo man. Adu met gayam ti mangipatpateg kadakayo. Wen ngarud, ma'am. Maragsakanak iti dayta. Kumusta ni Nanang? Mayat metten. Saan unayen a makikakaarruba. Ta umaynakon tultulongan idiay talon. Nasayaat no kasta, Tatang. Adu metten ti gagayyemna ditoy lugartayo. Di nasayaat no kasta? Nagbalbaliwen ni nanangmo. Isu nga agsublika koma ditoyen, anakko. Tapno adda met kadkaduami ken ni nanangmo. Ay, ket wen a, Tatang. Addan ti high school ditoy. Isu nga agsubliak manen ditoy tapno agisuro. Ti panagbalbaliw, ipaayna ti talna ken talinaay iti kaunggan, ken ragsak iti pagtaengan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, bersikulo 29 ken 30. Masirib ti tao a natalna ti pakinakemna, ngem ti tao a nalaka nga agpungtot, ipakitana laeng ti kinamaagna. Mangted iti salun-at ti natalna a panunot, ngem ti imon mayarig iti kanser a mangrunot iti tulang. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, makitam? Makitam dagitoy grades ni Melanie? Oh. Nagbababada met aminen. Nagdakkel ti bimmabaan dagiti grades na. Agawidto laeng, a. Kasaritamto inton makaawid. Makin-innarem sa met ngaminen. Ungtam, tapno agnakem. Ay, talaga. Mabalin aya a diak ungtan? Melanie, agadalka a naimbag. Masapul nga agsubli dagiti nangato a grades mo. Naawatam? Wen, Mami. Huh, daytoyto met ngamin a cellphone ket. Mami. Mami, apay nga innalayo dayta cellphone ko? Manipud ita, saankan nga agaramat iti cellphone. Ania? Ania kay metten, Mami? Saanmo met nga iraman dayta cellphone ko, a? Idulinkon daytoy a cellphone mo. Saan, Mami! Isubliyo kaniak dayta cellphone ko! Idulinkon daytoy a cellphone. Inan-anom ti anakta? Inungtak a. Nagdakkel ti bimmabaan dagiti grades na. Ne. Iggemmo met ta cellphone na. Innalak ngarud ti cellphone na. Idulinko. Saan pay la a mabalin nga agaramat ni Melanie iti cellphone. Ket pangkontakan ngarud ngay dagiti classmates na kenkuana. Kasano met ngamin? Us-usarenna daytoy cellphone iti pannakiinnaremna. Ma-high blood-ak iti daydiay nga anakta. Huston, agkalmaka kadi. Ay. Umaykan, ta maturogtan. Nagsakit pay ketdin ti ulok. Ala, maturogka ngaruden. Dani, alaenyo man diay cellphone ko ken ni Mami. Kasapulak daydiay. Ananuem? Ket usarek a pang-research ko, a. Pangkontakko kadagiti classmate ko. Adda ngamin group chat mi. Para iti pagsayaatam daytoy nga ar-aramidenmi. Agpadpadakayo gayam ken ni Mami. Nakaung-ungetkayo a nagannak. Apay nga agsaoka iti kasta? Nakasursuruam a sumungbat kadakami, a? Dakayo met laeng ti nakasursuruak iti kastoy nga ugali, Daddy. Ha? Melanie! Oh, talaga a natangkenen ti ulo ti anakmi. Imes-message daka idiay group chat tayo. Ngem saanka metten nga agrep-reply. Awanen diay cellphone ko, JR. Innala ni Mami. Ania? Apay nga innalana? Nakitana ngamin a bimmaba ti grades ko. Narigat met ngamin dagiti subjects tayo. Manmanonto pay ti makapaspasa kadatayo. Saanna kadi a maawatan dayta? Saan ngarud. Ti kayatda, agadalak a naimbag. Kasano met ngamin? Nagngangato ti posision dagiti nagannakmo iti pagtrabtrabahuanda. Uray man pay nangato ti posisionda, ta agpadada met a nakaung-unget. Nakais-istriktoda unay kaniak. Melanie. No maminsan, pampanunotek a kasla kayatkon ti agrebelde. Oy, partakam, girl. Birokem diay folder nga ipabpabirok ni Ma'am kadata. Birbirokakon. Apay ngamin ta ita laeng nga impabirokmo? Kua, immawag itay kaniak. Ket ammom, ay, dandanik iniddep ti cellphone ko, ta ung-ungtannak ketdin. Ania? Ta apay nga inungtannaka? Diak ammo. Nagadu met ti issue na dayta a boss tayo. Uy, isunsa dayta simmangpet. Ay, wen, kutsena dayta. Nabirokam kadin ti birbirokam? Saan pay ngarud. Sadino aya a drawer ti ayan dayta folder nga ipabpabirok ni manager? Simple laeng a folder. Diyo pay mabirokan? Kayatyo kadi ta ikkatenkayo a dua? Ay, saan met a, ma'am. Birokenmi manen, ma'am. Saanen. Ag-resign kayo laengen ta awan serbiyo. Ay, ma'am. Saanka kadi nga agung-unget a kasta? Ta ni, makapapangit ti agunget. Get out! Ma'am. Get out! Yes, ma'am. Ket sika, birokem diay folder ko. Ket no saanmo a mabirokan, agikkatkan. Diak kasapulan ti kas kenka. Hay, adda met la gayam idiay drawer ti lamisaanna diay ipabpabirokna a folder. Nalipatanna ti nangikabilanna. Kasta? Ay na, pirmi ti ungetna. Ngem nalipatanna met la gayam. Kastana, nagadu ti agrekreklamo ditoy office gapu iti kasta nga ugalina. Uy, ammom, nag-resign gayamen diay lakay a janitor tayo. Ni Manong Temyong? Wen, pinabainan kano ni Ma'am idi napalabas a lawas. Isu a nag-resign. Ay, sika ngay, maanusam kadi pay ti agtrabaho ditoy? No kasta kaunget ti boss, diak maanusan. Ibagak la kenkan, sumarunoak met nga ag-resign. Melanie. Addaak ditoy nga agar-aramid iti assignment ko. Kasta, a. Saanka pay la nga ag-cellphone? Ket, dakayo latta ti makaammo. Nasken a madisiplinaanka tapno makalpaska iti panagadalmo, ket agbalinkanto met a kas kadakami ken ni Dadim. Rummuarkayon ditoy silidko, Mami, tapno makapag-concentrate-ak nga agbasa. Wen, sige. Agbasa-basaka ngarud. Imbagak metten kenka, epektibo ti inaramidko a panangidulin iti cellphone ni Melanie. Ket ania ti ar-aramidenna idiay siledna? Agbasbasa, agar-aramid iti assignment-na. Isu a nasayaat nga awan ti cellphone a mangdisturbo kenkuana. Nasayaat ngarud no kasta. Rabiin, maturogkan. Saanak pay a makaturog. Alas 9 pay laeng. Awagak dagiti staff ko, ta bilinek ida maipapan kadagiti nasken nga aramidenda inton bigat. Rabiin, sika ketdi met. Awagam ket idan. Bay-am ida ta agin-inanadan. Saan a mabalin. Adda meeting-ko inton bigat. Nasken nga adda malpasda a trabahoda. Apay a dimo sinungbatan a dagus ti awagko? Nakaturogak ngaminen, ma'am. Pasensiakayon. Rabii met unayen nga immawagkayo. Awan bibiangko. Apay kadi nga immawagkayo iti dis-oras ti rabii, ma'am? Tapno ibagak kenka dagiti rumbeng nga aramidem inton bigat. Sige, ma'am, ibagayo. Isuratmo, ta diak kayat nga agdamagdamagkanto manen kaniak. Diak kayat a masinga ti meeting-ko inton bigat gapu kadagiti saludsodyo. Friend, inawagannaka kadi met ni Ma'am idi rabii? Hay, kitaem man dagiti matak. Madlaw a kurang ti turogko. Nagadu ti imbagbagana nga aramidek. Isu a kasangsangpetko pay laeng, agtrabahoakon. Ay, kunak no siak laeng ti inawaganna. Ah, inawagannaka met? Nagadu met laeng ti imbilinna a nasken nga aramidek. Ay, apay a kasta ti ugali ti boss tayo? Imbagak kenkan, a. Talaga a diakon makaanus. Agresignakon. Kunak no saanka a makaumay idi rabii, Melanie. No imbagak nga umayak, aramidek amin ti pamuspusan tapno makaumayak. Saanka kadi a madanagan a maammuan dagiti parents mo nga agliblibaska iti rabii tapno agkitata? Saanda nga ammo. Ammok ti ar-aramidek. Madanaganak laeng. Ta amangan no madisgrasiaka, ta iti pay tawa ti pagpagnaam. Apay koma a madanaganka? Kunak kenka, naumaakon iti kinaistrikto dagiti nagannakko. Hello, Mami. Hello. Ania daytoy nabuyak a news? Inreklamodaka dagiti empleadom. Ania? Naipadamag dayta? Nagadu dagiti empleadom a nangireklamo kenka. In-interviewn ida dagiti reporter. Oh, nagbassit a nabanag, nagreklamodan. Bassit a banag para kenka, ngem pakaperdian ti naganmo. Dika madanagan, kabaelak nga aturen daytoy. Siakon ti makaammo. Agpapadada iti reklamo kenka. Abusadoka kano, ken naungetka a bossda. Kunkunada laeng dayta, kayatdak laeng a dadaelen. Oh. Hello, Mami. Addaka kadi pay dita? Kua, awagankanto manen inton madamdama. Adda basaek ditoy. Oh, sige, Dad. Bye! Bye! Oh, dagiti buisit a tattao! Nakita ngatan ni Ma'am ti resignation letter ko iti lamisaanna. Amangan no isu met ken diay basbasaenna. Ha? Nasken laeng nga basaenna. Dimo unay ipadlaw nga isu ti kitkitaenta. Uray man madlawna. Oh, nabasanan san. Kimmita met ditoy ayanta. Sumarunoka metten. Saan a rumbeng nga an-anusam ti kastoy a klase ti boss. Apay a dika matagtagari dita? Maysa manen nga empleadok ti nag-resign. Ania? Kaano la idi kunam nga adda nag-resign nga empleadom? Agsasarunoda metten nga ag-resign. Oh, traffic manen. Marigatantan a makalusot ditoy highway. Sapay rabiin. Oh, nagadu metten ti sumingit a lugan. Pay man. Hoy! Sika, driver! Naglaingka a sumingit? Liniak daytoy! Husto koma daytan. Dagiti awanan disiplina a driver. Agungetka manen. Marigatankanto manen nga umanges. Wen ngarud, sapay diak met naala tay agasko. Ania? Sige, ag-drive ka kadi laeng. Wenen, wenen. Oh. Ne. Message met manipud iti teacher ni Melanie. Oh, basaem no ania ti kunana. Saan kanon a sumsumrek ni Melanie iti klasena. Ania? Kasano a maibagana ti kasta? Awagak man ti teacher-na. Kasano a saan a sumsumrek ti anakta? Ala, awagam. Oh, ania metten daytoy? Puro malas ti sumangsangbay iti biagtayo. Oh, ania ti makunam, Melanie? Kayatmo kadin nga agtaraytan? Wen, sige, JR. Makaammo ditan. Ammok a kayatmo a sumurot kaniak. Ta kunam a naunget dagiti parents mo. Ket wen, ungetda nga unget. No agtaraytan, saanka kadi pay nga agsubli idiay balayyo? Talaga a saanen. Ay, delikadoak kadagiti nagannakko no agsubliak pay la idiay balaymi. Ti anakko, nagubingan pay laeng ngem nakitarayen. Dimo man ibaga dayta. Awan ti imbaga dagiti pulis a nakitaray ni Melanie. Adda nakakita kadakuada iti simmurotan a barkadana. Nagluganda kano iti bus. Apay a dimo nabantayan ni Melanie? Diak ammo. Ania kadi ti nagkuranganta kenkuana? Awan met ti ammok. Itedta met amin a kayatna. Ngem apay a napanunotna ti kasdiay? Oh, Fred, kumustakan iti trabahom? Ay, imbagka pay ta naragsakka idiay immakaram. At least, saan a naunget ti bossko, ah. Ay na, aburido ita ni Ma'am. Naka-leave. Ha? Ta apay? Nakitaray kano diay kakaisuna nga anakda. Ania? Ay, unay met daytan a napasamak. High school pay la kano ngamin. Ket, nadamagko met a maikkat sa kano a chief iti opisina diay asawana. Maysa pay dayta a pakaburburiburan ni Ma'am. Nagdinamagen dayta, ngamin kanayon a mainnews. Ay, diak man ammo dagita a tattao. Di adalda, naglalaingda. Ngem apay a saanda nga ammo a kontrolen ti pungtotda? Dayta ngarud. Saan kadi a rumbeng a no nalaingka, ket saanka a managpungpungtot? Kasta met ti ammok. Ay, unayen, agpadpadada met gayam nga agasawa a nakaung-unget. Ay na, awan ti nasayaat nga itden ti panagpungpungtot. Ti masirib a tao, ammona ken kabaelanna a kontrolen ti panagpungtotna. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.